Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura i d-yuɣalen ass-akini, akka d-tettwalim, wass n 10 décembre 2022, aql-aɣ d ass n ssebt, attan d 9 n yiḍ, s lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen, bac ad d-nawi isallen ineggura akken nwulef mkul ass, ḥaca ma neɛya, mkul ass ɣef 9 alamma neɛya. Lferḥ d ameqqran, c'est un principe, neṭṭef deg-s, nekk dehhuɣ, kunwi tdehhum, akka, d taki d sser n ddunit. Donc, s lferḥ d ameqqran ara wen-d-qeddmeɣ isallen-akini i d-ḥawceɣ sya u sya, ttabaɛeɣ, bien sûr, neɣɣar ayen d-iḍerrun akkit di les réseaux, di les sites internet, diɣen i ttilin des événements i nettwali tiswiɛin dakini. Fekkreɣ, nniɣ-as, ad ten-id-nettḥawac akka, ad ten-id-nettawi, mi tella la technologie n YouTube, c'est quelque chose d'extraordinaire. Amer d lebɣi, kul tamurt, kul taddart, kul mkan, tameddit n wass, ad xedmen un live akkagi, at taddart, ad qqimen di tejmaɛt, d wid yellan di lɣerba, les caméras, les webcams, d acu, c'est quelque chose d'un système facile, ad ssalin tiliẓri di taddart, ad hedren d wid yellan i tamiwin yemxalafen, ad qeṣṣren d tajmaɛt. Nsemma-yas yiwen n lweqt, nsemma-yas tajmaɛt n JSK, xaṭer nhedder ɣef JSK. Donc, s lferḥ d ameqqran ad qqimeɣ yid-wen, xas akken i ẓriɣ ass-agi diɣenni, la Coupe du Monde tewwi-yaɣ l'audience-nneɣ, texla-yaɣ. Tewwi l'audience-nneɣ ɛla jal, bien sûr, kra n trebbuyaɛ i tettabaɛem, ama d Tunes, ama d Lmerruk, ama d Fransa, ama d Legliz, akka tura di lweqt-akini, timlilit gar Legliz akked Fransa, ǧǧiɣ-tt deg uḥric amenzu, yiwen yiswi ɣer ulac, mbeɛd ur tbiɛeɣ ara, ur ẓriɣ ara wanda tessaweḍ tura. Meɛna uqbel aya, yella-d un événement exceptionnel di la Coupe du Monde, tarbaɛt n Lmerruk tessaweḍ ɣer les demi-finales, imi i tɛedda zdat n Portugal n Cristiano Ronaldo, akka i s-qqaren, j'espère. Tettuɣ tiswiɛin ismawen, ttemɣar, semmeḥt-iyi. Donc, voilà, d acu nekkni uqbel aya, uqbel ad d-nawi ɣef Lmerruk, ad d-nebdu ɣef terbaɛt-nneɣ, tarbaɛt n la JSK, i yerzan ass-akini ɣer dihina, ɣer ccerq n tmurt n Lezzayer, bac ad turar timlilit-ines n wass wis 14, tilɣuɣa, nettat akked Magra, di temdint n Magra, timdint n Magra i d-izgan di lwilaya n Msila, anda, bien sûr, d yiwet n terbaɛt i d-yennulfan deg useggas n 98, 1998 i d-tennulfa terbaɛt-akini n Magra, atta tura gar imeqqranen tetturar, wazekka ad turar la JSK, nettat tesɛa les couleurs bleu et blanc. Ad d-iniɣ kan, Magra tezga-d ɣef lewhi 300 kilomètres ɣef Lezzayer tamaneɣt, u tezga-d rrif n Msila, waḥed 55 kilomètres, am win as-yinin nekkni Tizi Wezzu, Iɛeẓẓugen neɣ Buzgan, un peu moins que Buzgan, 55 kilomètres ɣef Msila. Donc, 300 kilomètres ɣef Lezzayer tamaneɣt neɣ la capitale. Donc, terza ar dihina ass-akini, anda wwḍen ɣer umkan, ffɣent-d ttṣawar di Facebook, anda rzan ɣer usensi umi qqaren Barakat l-Andalus di Ɛin Ulman, gar Sṭif d Msila, i d-icba Rebbi. Voilà, rzan ar dinna bac ad heggin i temlilit uzekka ara d-yilin ɣef 3 n tmeddit. Ffɣent-d ttṣawar di Facebook, la page Facebook n la JSK. Ttṣawar-agi i tettwalim dakini. Les coéquipiers neɣ les camarades n Mwaki xeddmen l'entraînement. Donc, atna ttheggin i uzekka, akka d-nniɣ uqbel, deg usensi Barakat l-Andalus n Ɛin Wulman, ar dinna qui sont hébergés. Ad d-iniɣ kan, kecmeɣ ɣer la page Facebook n Magra, ufiɣ les commentaires, drus les commentaires, u lketṛa les commentaires ttmennin kan i terbaɛt-nsen bac ad terbeḥ, qqaren ilaq les trois points, ilaq ad qqimen dakini. Ur ẓriɣ ara, inwet-iyi-d kan ma yetteffeɣ ṣṣut akken iwata. Voilà. Ḥsen Saɛduni yenna-d, amer lebɣi, le titre, au lieu de Magra attend de pied ferme. D ayen i d-heddreɣ akka tura ɣef Magra, ad d-kemmleɣ awal-iw mbeɛd. Yenna-d, nekkini j'aurais voulu ad d-txedmeḍ les Kabyles en conquérant à Magra. Ce n'est que mon avis, d ṣṣeḥ, d awal lɛali, ɛla kulli ḥal. Mais bɣiɣ kan ad d-iniɣ, imi rziɣ ɣer la page Facebook akini-nsen, dinna i yi-d-iban belli ttrajun la JSK bac ad awin tlata tneqqiḍin. Donc, ils attendent de pied ferme la JSK. Walaɣ kra les commentaires, nnan-as ḥaca tineqqiḍin-nni ilaq ad qqiment dakini. Ça veut dire de pied ferme. Tura, la JSK, bien sûr, terza ar dihina, ncallah ad d-tawi tineqqiḍin akini, ad tent-id-tawi d nettat. Ladɣa ad kemmlen di les succès akini iɛeddan, deux succès dakini à domicile, contre Paradou akked diɣenni contre Larebɛa. Neḍmeɛ ad kemmlen akka. D acu kan, azekka, c'est un test, ur neẓri ara, c'est une inconnue. Yella usleɣmay ajdid i d-yewwḍen, Mass Miloud Ḥemdi. Donc, imi d-yewweḍ, ur neẓri ara est-ce que ad ibeddel neɣ ad yeǧǧ, puisque Ben Safi mazal d amɛiwen-is, est-ce que ad t-yeǧǧ ad iḍebber d netta, neɣ d netta ara iḍebbren? U ma iḍebber d netta, amek ara d-teffeɣ? Est-ce que ad d-teffeɣ akken telha, ad tkemmel, neɣ ad d-yili kra? Ma yella-d kra, amek ara yeḍru? C'est ça le problème. Donc, c'est un test tamezwarut i usleɣmay akka ajdid i d-yawḍen. Netta ad iɛeddi di tmeɛṣert azekka. D netta ara yeggaden mliḥ ɣef terbaɛt, uqbel akk wiyiḍ. U tama nniḍen, tarbaɛt diɣenni, azekka ilaq ad tt-nettraǧu merra, Allah ɣaleb, obligé, akka i ttwaxedmen les supporters, mačči ḥaca nekkni. Anda yebɣu yili supporter, yettraǧu ad tkonfirmi terbaɛt-ines belli ad terbeḥ timlilit i d-itteddun. Donc, timlilit akin Magra à l'extérieur. Donc, ma terbeḥ-itt-id, ad tkonfirmi belli la JSK tuɣal-d ɣer ubrid, tettuɣal-d ɣer ubrid, xas mazal-itt attan deg umkan wis 14, 12 tneqqiḍin kan i tesɛa, drus, drus, drus. Donc, mi ara txeẓreḍ le classement, drus, drus, attan la JSK deg umkan wis 14, xas tesɛa timlilit n leɛḍil, nettat d Wehran, i tinna n Wehran, rien n'est acquis, u c'est pas sûr ad d-terbeḥ dinna. Tura azekka ma terbeḥ-d di Magra, ad neḍmeɛ di Wehran ad d-terbeḥ. Mulac, ad neṭṭef iɛebbaḍ-nneɣ diɣenni. Voilà, j'espère que kullec ad iɛeddi akken iwata. Timlilit ad d-tili azekka, akka wen-id-nniɣ, ɣef 3 n tmeddit deg unnar umi qqaren Atmaten Buclik. D timlilit ara yesselḥu umfarag Ben Cahida, ad t-id-ɛiwnen Ben Reḥma akked Lɛaribi. Le quatrième arbitre qqaren-as Kebab. Ilmend ayakini ad d-yili ilmend n wass wis 14 n tilɣuɣa. Donc, voilà. Dɣa ass wis 14, timliliyin uzekka ad d-ilint gar Cclef akked l'USMA, ad d-ilint gar CSC akked Lbeyyeḍ, ad d-ilint gar CRB, l'USM Xencla, Larebɛa akked Celɣum Lɛid, Biskra akked Paradou, la JS Saoura akked Lmuludya n Wehran, Lmuludya n Lezzayer akked l'Entente n Sṭif. D tikini d timliliyin ara d-yilin azekka ilmend n wass wis 14 n tilɣuɣa. Neḍmeɛ, bien sûr, la JSK ad taẓ, ad d-tawi tineqqiḍin, ad d-smektiɣ kan NC Magra di tilɣuɣa attan deg umkan, akka tt-id-tettwalim dakini, NC Magra attan deg umkan wis 12, turar timliliyin akkit, 13 journées tekka-d deg-sent, tesɛa 14 tnuqqiḍin, 14 tnuqqiḍin, ad d-nini kan terbeḥ, neɣ texdem sin les matchs nuls deg unnar-is, texdem-d tlata les matchs nuls berra n unnar-is, terbeḥ tlata temliliyin deg unnar-is, texṣer-d tlata temliliyin berra deg unnar-is, texṣer tlata temliliyin deg unnar-is, u texṣer-d snat temliliyin berra n unnar-is. Donc, d takini i d Magra. D acu ara d-nini, les chances sont équilibrées. Mi ara twaliḍ les chiffres akkagi, ad twaliḍ ad s-tiniḍ JSK akked Magra myaqrabent, imi ara nwali les résultats. Tura amek ara d-yili, nwala kan yiwet lḥaǧa, tuɣal-d la joie de jouer, lferḥ di lleɛb, taḍsa, aqeṣṣer, nwala amek Mwaki akked Buxencuc, imi d-yewwi lbut Buxencuc, twalam la scène-nni anda leḥḥun am wakken squduren, sseḍsayen, tina semman-as la joie, qqaren-as la joie de jouer, ça veut dire, yella lferḥ deg-s. Imi ara tturaren akkenni, ça veut dire, akkenni, c'est normal ad rebḥen. C'est normal ad rebḥen, u d-ttawin les buts. Donc, d waki kan i nezmer ad t-id-nini comme commentaire ɣef temsalt-akini. Tura, bien sûr, azekka, ad nwalit d acu ara d-yilin. Ad wen-d-fkeɣ kan kra n ttṣawer i d-yeffɣen ass-akini. Donc, takini d la journée, la 14e journée, donc 11 décembre, l'ASO Chlef, l'USMA, CSC MC El Bayadh, CRB USM Khenchela, à huis clos ara tɛeddi temlilit-akini, Magra JSK, Larebɛa akked Celɣum Lɛid, Biskra akked PAC, JS Saoura akked Muludya Wehran, MCA akked l'Entente n Sṭif, uya d timlilit-akini à huis clos, uya d takini ara tili. Ad nernu kan diɣenni tamezwarut ass-akini, le coach Miloud Hamdi convoqué-d kra n les joueurs, ad d-nwali la liste-nsen, akka tettwalim dakini, d Mejadel, Ḥadid, Geṭṭal, Ben Zayed, Gemrud, Ḥerrag, Buxencuc, Uld Ḥemmu, Buɛaliya, Mwaki, Gannina, Nayt Salem, Ben Saḥa, Watara, Zerdum, Ɛlili, Manṣuri akked Naṣri. Akka tettwalim, llan kra n yimyuraren ɣaben, llan wid yeblisin, llan wid iruḥen ɣer la réserve, llan wid iruḥen ɣer la réserve, gar-asen même Sidi Ṣaleḥ, nwala isem-is yerza ɣer la réserve, nwala diɣenni Sanogo, yerza ɣer la réserve, nwala Manṣuri diɣenni isem-is yedda di la réserve, di l'équipe réserve n la JSK. Donc, voilà, tura ar zdat, ad d-ibin, surtout, aɣbel ameqqran n la JSK d les blessés, qwan les blessés, d ayen yessexlaɛen, akken d-nnan kra, nnan-d ssexlaɛen, axaṭer ma ketren akka les blessés, c'est un vrai problème pour la JSK. Win ɣer win, win ɣer win, win ɣer win, ça pose vraiment un problème. Mais espérons que tura, imi ad ilin les préparateurs physiques, il y a deux préparateurs physiques, akken teẓram, sin les préparateurs physiques, sin les adjoints, l'entraîneur, c'est un staff élargi, d ayen lɛali, ifi, imahat ad sneqsen deg uɣeblan akini les blessures ar zdat. Voilà, d acu ara d-iniɣ, azekka, neɣ uqbel aya, bɣiɣ ad d-nawi, imahat, surfet-iyi, ad d-nawi les extraits n wayen, n wawal i d-yewwi Milud Ḥemdi iḍelli, ma tebɣam ad as-id-nsel i tikkelt nniḍen, xas xedmeɣ-awen-id une vidéo, meɛna nezmer peut-être ad as-id-nsel i tikkelt nniḍen d acu i d-yenna Milud Ḥemdi, surfet-iyi ad d-ssaliɣ kan la page, voilà. Yewwi-d awal, ad s-id-nsel d acu i d-yenna Milud Ḥemdi, asleɣmay ajdid n la JSK. Yewwi-d awal, nekk xedmeɣ-d kan les extraits les plus importants n wayen i d-yenna, ma tebɣam ad as-id-nsel. Asawaḍ ɣur-s, ad s-id-nsel. Mon expérience, c'est vrai qu'aujourd'hui, modestement, j'ai une grosse expérience, que ce soit en Ligue des Champions, que ce soit dans le championnat algérien. Maintenant, c'est une expérience qui doit me servir pour relever ce défi. Moi, j'ai été touché par la situation de la JSK. Et c'est la raison pour laquelle je suis venu ici, on m'a appelé, donc quand on m'appelle et on sollicite mes services et on me demande d'aider le club, c'est déjà à la base quelque chose qui me touche. Parce que les intentions de la JSK étaient vraiment, vraiment sincères. Donc voilà, aujourd'hui, le challenge, il est très difficile parce que voilà, la situation, elle est ce qu'elle est aujourd'hui. Mais la JSK doit retrouver, voilà, son statut d'antan. Il y a trop de gens qui aiment ce club, il y a trop de gens qui ont œuvré à la JSK et il y a trop de gens qui sont tristes de voir la JSK dans cette situation-là. Aujourd'hui, avec l'aide de mon staff, l'aide des joueurs, on peut faire une promesse, ça c'est sûr, on peut en faire une. C'est qu'on va tout donner pour essayer d'apporter les meilleurs résultats au club. Ça, c'est une promesse qu'on fait. Après, c'est Dieu qui décide. Mais en tout cas, nous, la volonté qu'on a en arrivant ici, c'est de tout donner et essayer de faire en sorte que le club retrouve, voilà, sa stature d'avant. Et il le mérite, il le mérite parce que voilà, il est suivi par des millions de personnes, il est aimé par des millions de personnes. Donc, c'est la raison pour laquelle je suis venu, voilà. Au niveau de l'effectif, il y a des joueurs avec qui j'ai travaillé, comme Salhi au CSC, comme Guemroud, comme Boumechra que j'ai eu aussi à l'USMA. Et puis, concernant le reste de l'effectif, évidemment que j'ai une très bonne idée parce que j'ai quand même trois saisons en Algérie. Et les joueurs, bon, il y en a très peu qui sont partis en retraite. Donc, ils continuent de jouer actuellement. Et aujourd'hui, je les ai revus. Donc, voilà, j'ai une très, très bonne idée de l'effectif. Que ça fait à peu près 4 ans que je devais venir à la JSK. Donc, j'ai pas eu des contacts seulement là dernièrement. J'ai des contacts depuis 4 ans. Et à chaque fois, il y avait quelque chose qui faisait, ben, que je ne signais pas. Et là, le challenge sportif, pour moi, il est passé avant tout. Je suis pas venu ici pour me faire un nom. Je suis venu ici parce que c'est un grand club et je suis venu ici pour travailler main dans la main avec tous ceux qui travaillent dans ce club. J'ai un grand plaisir à retrouver Lyes Ben Haha avec qui j'ai travaillé à l'USMA, Mourad Aït Tahar avec qui j'ai travaillé, pareil aussi à l'USMA. Donc si vous voulez, je viens pas ici dans l'inconnu. Et aujourd'hui, grâce à cette belle victoire 4 à 0, quand je vois cette fabuleuse galerie être heureuse, chanter, c'est vrai que moi j'ai tout le temps vécu en étant adversaire de la JSK. Mais aujourd'hui, je le vis en faisant partie de, voilà, de cette famille. Et donc, voilà, ça fait chaud au cœur et on a encore envie, avec bien sûr l'aide de tous les joueurs, du staff, du président et tous ceux qui œuvrent pour ce club, on a vraiment envie de continuer à donner du sourire aux supporters et à tous ceux qui aiment ce club. On n'a pas réellement donné d'objectif très précis, à part sauver le club et le ramener là où il doit être. Et ça, c'est la première des choses. Ensuite, aujourd'hui, dans le club, il y a énormément de blessés. L'axe central, il y a des milieux de terrain et des joueurs en attaque qui manquent. Donc, c'est pas facile de jouer sur trois fronts quand on a un effectif amoindri. Mais moi, je suis pas un entraîneur qui va chercher des excuses. Ça m'intéresse pas. Je viens, je connais la situation du club, je sais ce que je fais, je sais où je mets les pieds Et je dirai pas demain, ah, mais le club, il y avait ci, il y avait ça. C'est pas ma mentalité. Je viens, on va tout donner et on va composer avec les joueurs. Si au cas on doit renforcer l'effectif dans un second temps, eh ben, on le fera, on n'hésitera pas à le faire. Mais jouer sur trois fronts, dans l'état actuel, c'est un peu compliqué. C'est un peu compliqué. Donc la gestion de l'effectif, elle est très, très importante. Et qu'on va, une promesse qu'on donne à tous ceux qui aiment ce club, c'est qu'on va tout donner, on va œuvrer pour tenter de tout faire pour lui redonner son statut d'antan. Alors attention, c'est pas facile. C'est pas facile. Il va y avoir du travail, beaucoup de travail. Et il va y avoir des coups de bien, il va y avoir des coups de moins bien. Mais c'est dans les coups de moins bien, parce qu'il va y en avoir. C'est ça le football. Et donc, des fois, on sera dans un trou. J'espère que ce moment n'arrivera pas. Mais s'il arrive, eh ben, il faudra gérer cette situation-là et s'en servir pour repartir de l'avant. Voilà. Je parle par exemple d'une défaite. Bon, ça peut arriver, c'est le football. On peut pas gagner tous les matchs. Qui gagne tous les matchs ? Personne. Mais en tout cas, le plus important, c'est qu'on fasse tout pour les gagner, ces matchs. Mouiller le maillot, après, voilà, on peut reprocher à un joueur tactiquement d'avoir des limites. On peut reprocher à un joueur techniquement d'avoir des limites. On peut reprocher à un joueur psychologiquement d'avoir des limites. Mais on peut jamais excuser un joueur qui donne pas tout sur un terrain. Ça, c'est un paramètre et on peut pas l'accepter. On peut pas l'accepter. Un joueur, il joue 20 minutes, il doit tout donner. Ça, quand on est dans le genre de club de la JSK, c'est une évidence. Donc, on peut pas tricher. Il faut, voilà, le club a trop d'importance dans le continent africain. Et on doit être, voilà, respectueux du maillot, des couleurs de la JSK et de tous ces gens qui ont œuvré avant, aujourd'hui, demain, pour ce grand club. Parce que, voilà, dans mon entourage, je connais des Kabyles très proches, hein, mon entourage très proche. Voilà, moi j'ai mes belles-sœurs, les sœurs à, les femmes à deux de mes frères qui sont, voilà, d'origine kabyle. Donc, j'ai commencé à en apprendre un, Azul fellak. D'ailleurs, c'est Cheikhou Meftah Mehidine qui me l'a appris quand on était ensemble à l'USMA. Et Inch'Allah, et l'algérien, c'est, voilà, l'algérien et le kabyle, il faut que je m'y mette, mais très sérieusement. Parce que c'est quelque chose, je suis impardonnable là-dessus. Je le sais. Voilà, teslam-as-id d acu i d-yenna. L'essentiel n wayen i d-yenna, aṭas n leḥwayeǧ nniḍen i d-yella, mais bon, yenna-yas, il vaut mieux kan ad d-nawi kan ayen ilaqen. Donc, voilà, d awal i d-yewwi usleɣmay n la JSK, neḍmeɛ bien sûr tura ar zdat ad tuqem, bien sûr, tarbaɛt n la JSK, l'essentiel ad d-terbeḥ, nekkni ur ɣ-d-tuqiɛ ara tura akken yebɣu yili lḥal, anwa ara yilin, anwa ur yettilin ara, wi iruḥen neɣ wi d-yuɣalen, la JSK daymen tella, wid i tt-ixeddmen, i iqeddcen fell-as, ttruḥun ttuɣalen. C'est pour ça, nekkni, on veut pas s'impliquer, yeɛni, ad nuqem. Xas, yeɛni, tiswiɛin ttilint-d les polémiques, anda on est obligé d'en parler d'une manière ou d'une autre, ilaq ad nehder awal akka, xas akka d amecṭuḥ, bac ad nwelleh, ad nxebber surtout. Nwala akka am ass-akini, nwala yella-d un live akkenni di yiwet n ṛṛadyu, une radio associative di Fransa, anda Mass Ɛacur Cellul yewwi-d awal ɣef aṭas n temsal i yeɛnan la JSK, ladɣa la SSPA JSK, le CSA, yewwi-d awal, ɛla ḥsab akken sliɣ nekkini, tura ma ɣelṭeɣ, yeɛfu Rebbi, le problème, yenna-d le problème des clubs algériens en général, c'est le CSA. Yenna-d d acu, deg wawal i d-yewwi, lketṛa n wayen i d-yewwi, il va dans un sens, akkagi l'amélioration n terbaɛt n la JSK, netta c'est un gestionnaire, donc yessen la gestion, amek i tetteddu, ar wanda tetteddu, d acu i ilaqen, yenna-d akka am la SSPA, la JSK, ur tesɛi ara un organigramme de travail, anda ad ttilint des réunions, anda kul yiwen ad ixeddem lxedma-s, yenna-d wakini i ixuṣṣen surtout la SSPA JSK. Deg wawal i d-yewwi diɣenni, yenna-d Le CSA, xas, yeɛni, il n'est pas, mačči lḥaǧa, ur d-ibeggen ara belli yella contre le CSA, neɣ, mais yenna-d, si on veut une bonne gestion, il faut mettre fin au CSA. Au CSA, mačči kan di la JSK, akk anda nniḍen, ɛla ḥsab-is, akkagi. Donc, yenna-d, netta yedufeɛ-d akkagi tirza i d-terza Mobilis bac ad teṭṭef terbaɛt n la JSK. Yenna-d axaṭer le problème de fond n la JSK, c'est les finances. C'est la finance. Yenna-d nekkini en tant qu'actionnaire, yenna-d ayen t-yeɛnan netta irégularisé, mais llan leḥwayeǧ nniḍen, llan wid ur ten-régularisé, xas ɛawnen la JSK. Donc, voilà, tzemrem ad terzum, ad as-teslem d acu i d-yenna, mais déjà tebda di les réseaux sociaux, tebda une polémique anda tettaṭakin ɣef kra les déclarations akken i tent-id-yewwi netta, fehmen-tent akken nniḍen imahat. Donc, bdan ttkritikint-id di kra les pages, di kra les pages. D acu yenna-d, iwḍeḥ-d aṭas n tlufa, ama, y compris le stade akini, le stade n Buxalfa, yenna-d le stade mačči n la JSK, c'est vrai, n ddewla, mačči n la JSK, d ddewla i t-yebnan, donc ur s-tettak ara i la JSK, c'est une société privée. Donc, yenna-d d acu, il y aura des négociations bac ad tjiri d nettat, xas mačči ines, ad tjiri d nettat, mais lḥaqiqa mi ara nwali nekkni amek i ttjirin les infrastructures sportives di kul tamurt dagi di Lezzayer, c'est des offices publics i yettjirin inurar akini, neɣ les infrastructures sportives en général dépendent de la DGS, donc ttɣiman deg ufus n ddewla, c'est des offices publics, donc la JSK tesɛu bien sûr la priorité bac les entraînements, bac ad tesɛu akk ttawilat deg umkan bac ad texdem leqdic, axaṭer ad tettreprésenti tarbaɛt n tamurt n Lezzayer. U diɣenni, dɣa, c'est l'occasion ad d-nehder, c'est vrai, mi ara d-truḥ Mobilis, Mobilis c'est une société d'État, donc la société tezmer nettat ad tnégocier mieux que amer tella la SSPA seddaw ifassen kan akka, le CSA, les actionnaires, donc s Mobilis, balak ad d-yili un peu, ad yili le courant mieux, tezmer imahat ad tjiri la JSK, axaṭer Mobilis, quand même, tesɛa les moyens, c'est des milliers de personnes i s-dirigi déjà di le domaine sensible n la téléphonie, donc tezmer ad tjiri peut-être le stade, xas yeɛni c'est pas son domaine. Ad t-id-nini kan, peut-être la gestion, c'est bon, mais annar n ddabex uḍar, c'est la direction de la jeunesse et des sports, c'est le ministère de la jeunesse et des sports, c'est les fédérations sportives, et cetera, et cetera. Donc, voilà, bɣiɣ ad awen-d-hedreɣ, tzemrem ad truḥem, xedmet recherche, Ɛacur Cellul, live, radio, c'est une radio associative. Bɣiɣ ara d-adreɣ isem-is, xaṭer yella yiwen iqeddec dinna, zzman yeɣli-d fell-i. Teẓram Leqbayel-nneɣ, yiwen mu yessin ara wayeḍ, d iḥeqqaren, d iḥeqqaren, ḥeqqren yimdanen. Akka iwali, cfiɣ yekteb-d yiwen wawal, ur yessin, ur ssineɣ, hedreɣ-d akka une information, iɣaḍ-it lḥal, yeɣli-d fell-i. Voilà, mbeɛd iɣab, acḥal aya iɣab, atan yuɣal-d s l'entretien akini i yexdem. Bla ma ddreɣ-d isem-is, mais pour l'utilité de l'information, j'en parle, hadi hiya, akka i d-nhedder uqbel ad d-iruḥ Yazid Yarican, cfiɣ xeddmeɣ en direct, nniɣ-awen-id, atan Yazid Yarican ad d-iɛeddi i Lheddaf TV ɣef 9:30, ruḥet ad twalim, ad teẓrem d acu ara d-yini, d acu n umecruɛ i d-yewwi, d acu n usenfar i d-yewwi, C'est une information. Llan wid ɣlin-d fell-i, la kečči teddiḍ, tettqellibeḍ, ad tkecmeḍ, ad tuqmeḍ, demandeur d'emploi, et cetera. Nekni, Rebbi yeẓra. Donc, voilà d acu ara wen-id-iniɣ. Les polémiques mazal ad ttkemmilent, akken yebɣu yili lḥal ad ttkemmilent, axaṭer llan kra d aya i ssnen ad xedmen. Tura ad nɛeddit ɣer les petites catégories, les résultats n wass-akini d lɛali-ten. Amezwaru, les U19, akka d-tettwalim dakini, rebḥen contre le, amek i s-qqaren, Nnehd, le Nnehd, rebḥen 4 yiswiyen ɣer 1. D iswiyen i d-yewwi Lafawi, Laudi akked Saḥmi. D les U18 xedmen-d match nul, anda d Si Yusef i d-yewwin iswi. Ma d les U15, wikini ttkarṭunin daymen, rebḥen s 8 kan d asawen. S 5, 8 d asawen, rebḥen, tturaren mliḥ warrac-akini, contre Burǧ Mnayel. Donc, wi d-yewwin iswiyen, Meṭmar, Ḥamali, Ayet Bu Ɛebdellah, Bumdan akked Ɛellu. Twalam llan wid i d-yewwin les doublés, Meṭmar, Ɛellu akked Bumdan, ma d wiyiḍ wwin-d yiwen, yiwen n yiswiyen. Voilà, d lɛali, ɛla kulli ḥal, ad ten-iwefeq Rebbi, warrac-akini d wiki d l'avenir n la JSK, ha. Voilà, ilaq ad ten-nefhem akkagi. Ad nɛeddi ar terbaɛt taɣelnawt. Ad nebdu s terbaɛt taɣelnawt, ara yebdun le stage, un stage, ad bdun un stage azekka, l'équipe nationale n Maǧid Bugara, neɣ les locaux, ad tebdu le stage azekka, ama d ass 18 décembre, anda ad turar ass n larebɛa, 14 décembre, deg unnar Miloud Hadfi di Wehran ɣef 8 n yiḍ, nettat akked la Mauritanie. Umbeɛd ad turar contre le Sénégal ass n ssebt 17 décembre ɣef 8 n yiḍ, dima deg winat, deg unnar Miloud Hadfi di Wehran, ad urarent ɣef 8 n yiḍ, akka t-id-nniɣ, l'Algérie akked Sénégal. Ilmend uheggi, akken teẓram, ilmend uheggi n le championnat africain des locaux, des nations, des locaux, ara d-yilin di tmurt-nneɣ, akken teẓram, gar 11 waqila, gar 13 yennayer alamma d 18 furar. I d-icebba Rebbi, ma ur ɣliṭeɣ ara la date, ttuɣ, j'ai oublié de noter belli ad uraren di la période-nni. Donc, voilà. D acu kan, timliliyin akka ara d-yilin di Wehran, deg unnar n Wehran, un grand stade, Allah, Allah, akken qqaren, malheureusement, à huis clos, ketben-t-id di la FAF, nnan-d sur demande du sélectionneur national. Aɛǧaba ad turar terbaɛt taɣelnawt di tmurt-is, deg unnar-is, meɛna le public ur iḥedder ara. Imahat ur t-id-stilivizin ara. Ẓriɣ acu ɣef tteffaren, tura d afferfer, d leqrar ad d-yefferfer. Akka i qqaren nekni Iqbaylen-nneɣ, ma teffreḍ le jeu-inek, tettedduḍ vers une compétition ad d-tbin, akken yebɣu yili lḥal. Donc, fferfer, d leqrar ad d-tefferfer. Ɛla kulli ḥal, nekkini beɛdeɣ ɣef Wehran, mais wid yellan i Wehran bɣan ad bɣun ad kecmen, ad walin tarwa-nsen tturaren, wid ḥemmlen, xas mačči d tarwa-nsen, tturaren ddabex uḍar, ad kecmen, ad walin tarbaɛt-nsen, ma tetteddu, ma ur tetteddu ara, dɣa i tura ad qeɛden iman-nsen, plus diɣen l'ambiance-nni d lɛali, u diɣen wid ara ikecmen ad uqmen, ad créen l'ambiance-nni, ad tt-wulfen, même les joueurs, akka normalement. Mais malheureusement, nekkni twalam, wid d les matchs amicaux, tiswiɛin tturaren-ten i tmura n berra, am ticki d tarewla fell-aneɣ, d'une part, d tirebbuyaɛ, c'est des équipes nationales, tmurt-nneɣ, d'autre part, regglen ɣef les supporters, ɣef wid, les spectateurs. C'est pas normal, nekkini je trouve anormal, akken bɣun ad ak-inin neffer la méthode-nneɣ, la tactique, le machin, et cetera. Non, non, xaṭi, mačči akka ara nerbeḥ. Ça coûte de l'argent, d Izzayriyen i yettxelliṣen idrimen bac tirebbuyaɛ-akini ad tturarent s yisem-is. Umbeɛd ad d-yaweḍ lmatch à huis clos, wellah ma fehmeɣ. Pourtant, Maǧid Bugara d yiwen wergaz yettbin-d yewzen, iqeɛɛed, yuqem, mais acuɣef ara yefreḍ akkagi le huis clos? Nekk ur t-fhimeɣ ara. Ur t-fhimeɣ ara, mer d lebɣi, ma yella ḥedd ad iḥḍer une conférence de presse, neɣ ad s-iposer la question akka, s-yini, acuɣef le huis clos-agi? Acu ara teffreḍ akkagi? Akken qqaren, ffer, d uleqrar ad d-tefferfer. Voilà, d acu ara d-iniɣ, ma ulac diɣen ad ccufiɣ, il vaut mieux ad ḥebseɣ kan dakini. Ad nuɣal ar wayen yessefraḥen nniḍen, d tarbaɛt n Uqbu. Awiḥ, tarbaɛt n Uqbu atan i yettalin de plus en plus. Ass-akini terbeḥ terbaɛt n Uqbu 3 yiswiyen ɣer 1 zdat Lmuludya n Bwira. Akka tettwalim dakini Aqbu, d tarbaɛt n Uqbu, d taki d tarbaɛt n Uqbu i yuraren ass-akini. Donc, terbeḥ 3 yiswiyen ɣer 1 zdat n Muludya n Bwira. D ayen i tt-yeǧǧan, bien sûr, mbeɛd teṭṭef amkan amezwaru, u terwel ar zdat ciṭuḥ, zdat la JS Ǧiǧel. Tura tesɛa 4 tneqqiḍin d'avance ɣef, donc, ɣef terbaɛt n JS Ǧiǧel. D ayen lɛali, d acu ara d-rnuɣ kan uqbel ad bdun lmatch, tella-d tteswira-yakini i umsebɣi-yakini n la JS Beqbu, dɣa l'Olympique Beqbu i d-tettwalim, kac ḥaǧa, c'est sympathique, ad nqerreb la photo-ina. Voilà, l'Olympique d'Aqbu, donc, i irebḥen ass-agi 3 yiswiyen ɣer 1. Voilà, d acu ara wen-id-iniɣ, ur ẓriɣ ara tura, ad nuɣal ɣer Lmerruk, Lmerruk, tarbaɛt n Lmerruk i irebḥen ass-agi, grosse surprise i la Coupe du Monde, terbeḥ 1 yiswi ɣer ulac zdat n le Portugal. D ayen ara tt-yeǧǧen ad tɛeddi, bien sûr, ɣer les demi-finales. Ccɛeb n Lmerruk merra yefreḥ, yeffeɣ-d deg iberdan, dagini di Rabat. Ffɣen-d ar iberdan di tmura n ddunit merra, manifestin, ferḥen, bien sûr, nferḥ-asen ula d nekkni, d atmaten-nneɣ, akken yebɣu yili lḥal, c'est des voisins, c'est des frères, on leur dit bravo. Ncallah ad terbeḥ Fransa neɣ Legliz azekka, mačči azekka, imi ara turarem les demi-finales, wa tawḍem en finale, ad trebḥem, ma d l'Argentine i iɛeddan ad trebḥem. Nekkni, ma trebḥem kunwi, d nekkni i irebḥen. Akken yebɣu yili lḥal, d atmaten-nneɣ, d wagi kan ara sen-souhaitiɣ i watmaten-nneɣ, i terbaɛt n watmaten-nneɣ n Lmerruk, les voisins-nneɣ, xas yettili-d lxilaf n gar-aneɣ, akken yebɣu yili lxilaf, daymen d atmaten, ama di ddin, d inselmen, ama d leqraba, ama deg umezruy, ama d atmaten, akken yebɣu yili lḥal. Donc, nettmenni-asen rrbeḥ, ma rebḥen, ula d nekkni ad nerbeḥ. Voilà. Donc, voilà, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, d acu ara wen-id-iniɣ, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-i dagini, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef le mercato i d-itteddun. Ur ẓriɣ ara wanda tessaweḍ temlilit akkagi tura n la Coupe du Monde, ma tzemrem, ma yella wid yettwalin ar ar tiliẓri, ad iyi-d-yini kan akka rapidement acḥal le score. Ẓriɣ belli kan Fransa niqal terbeḥ, taggara tigalizi-d, selleɣ ar berra ttɛeggiḍen ferḥen, ur ẓriɣ ara anwi mi ferḥen. Ur ẓriɣ ara anwi mi ferḥen. Ttwali, selleɣ ar berra akkagi, axaṭer d wid ixedmen dakini di tlemmast n temdint, xedmen yiwet n tiliẓri d tameqqrant, ttnezzihen dinna, xas yella ugeffur, yella usemmiḍ, ḥemmlen ad d-mlilen yimdanen, ad qeṣṣren akini, ad manifestin, ad ɛeggḍen, ad uqmen, ad fficṭin. Donc selleɣ-asen ar dihina, ur ẓriɣ ara ma yella kra, inwet-aɣ-id ma yella ar wanda yewweḍ le score. Ur ẓriɣ ara ma yella wi izemren ad aɣ-id-yini ar wanda yewweḍ le score. Zemreɣ ad t-id-ssaliɣ, mais tiswiɛin yettprovoki-yi-d un problème de logiciel i ssexdameɣ. Donc ɣef wayakini, j'évite ad kecmeɣ ɣer yiwen le site bac ad d-awiɣ le résultat. Donc ma tzemrem ad aɣ-id-tinim kan le résultat ɣer wanda yewweḍ, icebba-yi-d Rebbi, ad waliɣ, moi ad waliɣ, on va prendre le risque. On va prendre le risque. Voilà. Terbeḥ la France, terbeḥ Fransa, terbeḥ, voilà, terbeḥ Fransa akkagi tura, sin yiswiyen ɣer yiwen, ur ẓriɣ ara wi d-yewwin iswiyen akini, ad ten-id-nexẓer, anwa wi d-yewwin iswiyen akini Fransa. Surfet-iyi dqiqa kan, ad ssaliɣ anwa i d-yewwin iswiyen i si terbeḥ Fransa. Un instant, un instant, oui. Wi ten-id-yewwin? Non, ur d-yeffiɣ ara. Ur d-yeffiɣ ara wi d-yewwin. Ah. Wi d-yewwin iswi d dqiqa tis 17, yewwi-d Tchouaméni, Tchouaméni, voilà. Umbeɛd, donc deg uḥric amenzu, umbeɛd yerna-d iswi, neɣ yewwi-d sur penalty, umyurar nniḍen n terbaɛt n l'Angleterre, amek i s-qqaren, Kane, Kane sur penalty, umbeɛd Giroud yewwi-d di dqiqa tis 78 i d-yewwi iswi wis sin i Fransa. Donc akkagi tura tefreḥ Fransa, terbeḥ Fransa sin yiswiyen ɣer yiwen, attan di dqiqa tis 84. Balak ad neqqim ad nwali, xaṭer tin ara iɛeddin ɣer les demi-finales, yid-s ara turar Lmerruk. Donc ad neqqim ad nwali amek ara tfak. S gar yimir, ad neqqim akka s kra n lmuziga, s ttṣawer d lmuziga. Qqimet-d yid-neɣ. Tzemrem ad tessiwlem, ma tebɣam ad tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen. Ur tettut ara j'aime, ur texdimem ara, acḥal yid-wen akka tura llan wid iruḥen, aql-aken 19, tzemrem ad txedmem j'aime bac ad d-itteffeɣ le direct-nneɣ zdat wiyiḍ, neɣ d wiyiḍ, maɛlic ad d-neffeɣ am nekni am wiyiḍ. Donc Ttwaliɣ ḥaca xemsa yid-wen i yessersen afus-nsen ɣef j'aime, amer lebɣi. Wid i d-yekkan yid-neɣ ur ttettun ara lḥaǧa-yakini. Iḍelli, ad s-iniɣ tanemmirt-nwen i wid i d-ikecmen, i walan la vidéo-nneɣ, xas yeɛni azal n 1800 neɣ tura ma wwḍen waḥed n 2000 i walan l'émission-nneɣ, meɛna ḥaca 42 i yessersen j'aime. Leɛǧeb, acuɣef? Est-ce que ça coûte vraiment yiwen ad yesres j'aime, ad t-id-yesres pour aider le travail-nneɣ dans, amek i s-qqaren, sa diffusion, bac ad d-tbin à une large échelle. Donc, xedmut-d j'aime ma tebɣam. Ɛla kulli ḥal, mačči s lḥers, d asmekti kan i ken-id-smektayeɣ, ma tzemrem ad tuqmem, ma tzemrem ad d-tsersem j'aime. Ttwaliɣ i xemsa. Aql-aɣ, icebbeḥ-d Rebbi, nteddu ad nbluki. Mazal attan dqiqa tis 86, Fransa terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen zdat Legniz. Legniz waqila i yerraṭin un penalty. Voilà, malheureusement pour eux. D Ɛli i ɣ-t-id-iketben dihina. Ils ont raté un penalty. Voilà, c'est dommage pour eux, ɛla kulli ḥal. Voilà. Ur tettut ara, nniɣ-awen, xedmut-d j'aime, ṭra, cic, cic. Surfet-iyi. Voilà. Les commentaires, drus i d-txedmem les commentaires diɣenni. Tanemmirt-nwen akk i wid i d-ikecmen, Concorde City, d wiyaḍ nniḍen, JSK Maziɣ, Ɛimad Muḥ, lɛeslama-nwen merra, Ḥsen Saɛduni, voilà, tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ, imi d-tebɛem srid akini. Nniɣ-as ad nerju kan ad tfak temlilit akini n Legniz akked Fransa. Dqiqa tis 89, mazal terbeḥ Fransa sin yiswiyen ɣer yiwen. J'espère ur yelli ara aṭas n lweqt iḍeggɛen. Ma ulac daɣen, ad nerju waḥed, amek i s-qqaren, waḥed n nnefṣ n ssaɛa daɣen, waḥed n 10 dqayeq, zemren ad ruḥen jusqu'à 10 minutes. Nnan-ak akka d asawen, yenna-yaɣ-t-id la dernière fois, d Saɛid waqila i d-isawlen di Legniz, yenna-d akka d asawen, lweqt, le temps perdu, même le temps perdu-nni, la touche, dihin, dihin, da, winna ad yettwaḥsab. Il faut jouer les 90 minutes-nni, ilaq ad tent-tleɛbeḍ. Ayen akk yettḍeggiɛen lweqt akk i wid ad yettwaḥsab. Anda ad yessiweḍ ujewwer, imi ara tfuk temlilit, ad yeɣli ɣer lqaɛa. Et c'est ça la super performance ar zdat, akkagi ara tetteddu. Qqimet-d yid-neɣ. Dqiqa tis 94, mazal terbeḥ terbaɛt n Fransa, sin yiswiyen ɣer yiwen. Qqimet dinna, nebɣa ad nfak s le résultat-yakini bac ad nẓer wid wara turar Lmerruk di les demi-finales. Tanemmirt. Ttṣawra i d-tettwalim, d ttṣawra i d-yeffɣen sɣur terbaɛt n la JSK di la page Facebook, anda ttheggin dihin di Magra, donc ttheggin di Ɛin Igelman i d-icba Rebbi. Ur d-ttprécisин ara, malheureusement, mi ara d-fken akka une vidéo-nneɣ, mer lebɣi, la communication n la JSK xas xeddmen un très bon travail en matière d'image, de vidéo, et cetera. Xeddmen un très bon travail, ttaken des résultats, ttaken des mails, mais il y a certaines précisions ur tent-id-qqaren ara. Par exemple, anda xeddmen les entraînements akini, est-ce que di Magra, deg unnar Igaruraren, neɣ anda nniḍen, ulac. Donc, voilà, malheureusement, il y a le manque akini, ɣef wayakini, on espère ar zdat, ma yella wi sen-yerran, sen-yennan awal, imahat ad d-ttaken toutes les précisions nécessaires d lɛali, ça enrichit déjà la communication, u diɣen les supporters ad ẓren d acu ar wanda ruḥen, d acu i xeddmen. Voilà, icba-yi-d Rebbi tura imahat tfuk temlilit, mazal attan dqiqa tis 98, 90 plus 8. I d-mazal, mazal-itt Fransa terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen, attan dqiqa tis 99, mazal d Fransa i irebḥen. Donc, icba-yi-d Rebbi, d acu, zemmer lḥal, à la dernière minute, zemren ad d-égaliser. Ay d-icba Rebbi, tura Ma ɣelṭeɣ, inwet-iyi-d. Ur ẓriɣ ara, nekk ur tbiɛeɣ ara exactement ar tiliẓri d acu yeḍran. Est-ce que fuken 1-1 neɣ rebḥen 2-1? Normalement, rebḥen 2-1 depuis le début. Donc, c'est pas des prolongations. Rnan kan direct, donc, atnad qrib ad awḍent 100 dqayeq, mazal ur tfuk ara temlilit, nettraǧu i tikkelt di teswiɛt ar tayeḍ ad tfak temlilit akini. Voilà, voilà, tanemmirt, lɛeslama-k, Ɛebderreḥman Makes, yenna-yaɣ-id Lyes Cetti officiel à la JSK. Ma d-yuɣal Cetti, Lyes Cetti, mreḥba yes, tuḥwaǧ-it la JSK. Mačči ḥaca netta, llan wid i tuḥwaǧ nniḍen diɣenni. Nniɣ-ten-id iḍelli, wwiɣ-d awal fell-asen. Atnah dagini. Llan au moins tlata yemyuraren akini, wellah ar d, amer d lebɣi, ad ten-id-terr la JSK. Amer lebɣi, ma yella wamek, Riḍa Ben Sayeḥ, Anis Rennay akked Ḥmed Ayt Ɛebdeslam d imyuraren ifazen d lɛali amer ad d-uɣalen ɣer la JSK. Wagi kan zemreɣ ad t-id-iniɣ, yeɛni, parce que walaɣ-ten amek i tturaren dakini, twalam-ten merra, ttdipansin, ḥemmlen la JSK. Malheureusement, llant kra n tegnatin i iɛeddan di la JSK i ten-yewwin bac ad ruḥen, ad tɣerrben ɣer wanda nniḍen. Voilà. Ncba-d Rebbi tura imahat tfuk, mazal ur tfuk ara temlilit gar Legniz akked Fransa, terbeḥ Fransa sin yiswiyen ɣer yiwen. Inwet-iyi-d ma tettwalim di tiliẓri ma yella tfuk temlilit, xebbret-iyi-d, xaṭer nekkini akkagi tura, je suis collé ar le système-agi-inu, voilà. Donc, d kunwi kan, voilà, Ɛli dayen, ifuk le match Ɛli. Ini-yi-d ma ifuk le match, c'est fini, c'est fini. Asliɣ ttɛeggaḍen, atna ferḥen, ferḥen yimdukal-nsen dagi i temdint n Tizi Uzzu, ferḥen-asen i Fransa. Allah ibarek. Llan wid i sen-iferḥen i Fransa, tfuk, tfuk temlilit, effectivement, tfuk temlilit. Allah ibarek, tebberber akken qqaren akken. Yemmektaɣ-d yiwen n lhedra zik, ttqeṣṣiren akka une blague. Surfet-iyi, non, ur d-ḥekkuɣ ara. Ur d-ḥekkuɣ ara, ṣṣuṣa imi ur d-ḥekkuɣ ara. Voilà. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin i d-iteddun nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat, ar azekka, ma yebɣa Rebbi, azekka n le match Magra, ḥadret ad tettum, qqimet-d yid-neɣ, ad nxemmem en direct avec commentaire, ad d-nawi le résultat, dqiqa ar tayeḍ, umbeɛd ad d-nawi deg yiḍ, ad d-nawi une émission, ncallah ad d-tuɣal kan la JSK avec les trois points, bac akkenni ad tferḥem, wa nefreḥ ula d nekkni. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.